Nyob zoo hab zoo sab tau suav dlawg tau koom nrug kuv nub nua, es peb yuav lug saib Vaajtswv txuj lug ua ke. Es ua ntej peb pib nua, mej koom nrug kuv, es kuv thov Vaajtswv ob peb lug coj peb txhua ua ke. Vaajtswv ua koj tsaug rau nub nua, hab peb zoo sab peb muaj koj txuj lug nrug peb, es koj yog tug tsim pub nub nua rau peb suav dlawg, es peb txaus sab quas hlo, hab peb ua koj tsaug. Es koj txuj lug yog qhov tseem ceeb rau peb, es peb txuj kev ntseeg yog muaj lug ntawm koj txuj lug hab yaam kws Vaajtswv koj pub rau peb, qha rau peb paub tas Vaajtswv koj yog txuj kev hlub rau peb suav dlawg. Es peb lug nyob ua ke peb ca sab hab peb thov Vaajtswv, koj lug paab kom peb yuav to taub koj txuj lug zoo, hab paab kom Vaajtswv yaam kws peb nov peb yuav nkaag sab, hab yaam kws peb nkaag sab peb yuav tuav rawv rau huv peb lub neej. Peb tuav Tswv Yexus lub npe, Amees. Tseb nua peb pawg ntseeg kuj lug saib ob peb tshooj nyob rau phau Yauhaas. Es peb tau saib ib nyuag ntu nua tes thaum xyoo 2020 nua pib, peb muab tso tseg ib ntu lawm. Es nub nua peb yuav rov qaab lug saib rau phau Yauhaas dlua, es peb yuav tauj ntxiv rua nyob rua Yauhaas tshooj 4, peb yuav saib txug Yexus lub neej kws Vaajtswv txuj lug tau qha. Peb tub saib tshooj 1 txug tshooj 3 kws qha txug tas Yexus yog Vaajtswv, Yexus yog Vaj Leej Txiv tug tub. Es peb lug saib txug tas nub nua yaam kws peb muaj nyob rau peb lub neej, tes yog Vaajtswv yog tug pub ntag. Hab tsis taag le ntawd xwb, yeej tseem muaj tej yaam kws Vaajtswv xaav qha tas tseem ceeb kawg le. Yog mej koom nrug kuv, mej muaj Vaaj Lug Kub nrug mej, los tes mej nthuav ke nrug kuv nyob rau Yauhaas tshooj 4, es kuv yuav coj peb lug saib ob peb nqai lug coj peb txuj hau kev. Es kuv yuav nyeem nqai 3 hab nqai 4, es nwg has le nuav: So he left Judea and went back once more to Galilee. Now he had to go through Samaria. Nyob rau Yauhaas tshooj 4, tuab neeg nyob thoob plaws lub nplaj teb ntawm nuav yeej ntshaw yaam kws puab xaav tau, yeej ntshaw yaam kws puab xaav has tas puab yuav tsum muaj. Es Yexus muab ib yaam dlaab quas tsi kws peb tuab neeg nplaj teb xaav tsis thoob le, hab yaam ntawd nwg haj yam ua rau peb txaus sab kawg le. Es Vaajtswv txuj lug nub nua qha rau peb paub lug ntawm Yexus lub neej, yog yaam kws Vaajtswv yeej pum has tas peb tuab neeg nplaj teb yeej nij Vaajtswv kawg le, peb tuab neeg nplaj teb yeej nij Yexus kawg le. Mej saib rua nqai 7 no tes, nwg muaj ib tug quas puj Xamalis kws nwg taab tom lug rua ib qhov chaw kws nwg yuav lug muab dlej coj rov qaab rua nwg moog tsev es sub nwg txhaj le tau haus, nwg txhaj le tau siv. Es Vaajtswv xa nwg tug tub Yexus tshwj xeeb lug moog ntsib tug quas puj ntawm nuav. Mej saib rua nqai 7 no tes nwg has le nuav: When a Samaritan woman came to draw water, Jesus said to her, Will you give me a drink? Tug quas puj Xamalis nuav nwg tuaj txug ntawm qhov chaw kws muaj dlej, nwg yuav lug muab dlej. Yexus has rua nwg has tas, Koj puas kaam muab dlej rua kuv haus? Koj puas kaam muab dlej rua kuv haus? Vaajtswv xaav qha rua peb le nuav, es txawm yog peb yog tuab neeg kws peb muaj nqaj muaj tawv ntawm sab noob neej, peb yeej yuav tsum muaj kev noj kev haus, peb yeej yuav tsum muaj kev noj kev haus lug paab kom peb xob nov tshaib, peb yuav tsum muaj dlej haus peb txhaj le yuav tsum xob nov nqhis. Los Vaajtswv yeej tshua txug peb sab nqaj tawv ib yaam. Jesus cares about us physically. Yog mej saib rua nqai 7 nuav, nwg has tas tug quas puj Xamalis hab Yexus ob tug sib ntsib rua ntawm qhov chaw nuav. Qhov tseem ceeb ntawm qhov kws ob tug sib ntsib rua ntawm qhov chaw nuav kws lug nqa dlej, yog qhov has tas tug quas puj nuav yog haiv neeg Xamalis, hos Yexus yog haiv neeg Yudais. Samaritans hab Jews puab lug nyob ua ke tsis tau le, puab lug sib koom tsis tau le. Yog muab has no tes they are segregated. Lub society thaum ntawd no puab yeej muab ob haiv neeg nuav sib cai vim rua qhov ib haiv neeg saib rua haiv neeg sab tod no tes thwm tau has tas puab cov ntawd tsis thwj peb, puab cov ntawd tsis yog cov neeg kws nyob tau nrug peb, tes peb yuav tau nyag nyob nyag peb cai le ntawd. Tab sis mej saib nuav, Vaajtswv coj Yexus moog ntsib tus quas puj Xamalis nuav. Yeej paub has tas cov Yudais hab cov Xamalis lug nyob ua ke tsi tau, lug sib txuas lug ua ke tsi tau, los Vaajtswv coj nwg moog ntsib tus quas puj nuav. Tes ob tug moog ntsib ntawm qhov chaw kws nqaa nplej nuav, Yexus nrug nwg tham. Tub tsi yog Yexus moog ntsib nrug nwg xwb, tab sis Yexus tseem ntsib nwg hab nrug nwg tham, hab tseem ha cov lug rua nwg sib txuas lug ua ntej. Jesus took the initiative to meet the woman and to even start up a conversation. Yog mej saib rua nqai 7 ntawd yeej muaj le ntawd tag yom. Yexus has rua tus quas puj has tas, thov koj paab muab ib cov dlej rua kuv yom. Mej saib, Jesus cares about us physically. Not even what we consume, but just the things that are on the exterior, that we have needs. And in this particular moment, what Jesus has done is he has defied the taboo of the time, and he has violated the social norm in order to pursue what people had in common. Yexus yeej lug ntsib tus quas puj nuav sub txhaj le qha tau tas Yexus yeej yog tshua txug peb tuab neeg saab noob neej ib yaam nkaus. Kws yog has tas peb suav dlawg yeej yuav tau muaj kev noj kev haus, where physical needs matter. And so Jesus had to do a lot. Jesus had to cross a lot of boundaries, and he had to cross a lot of borders to reach you and me. Peb yeej xav tas yeej muaj ntau yaam kws stand in our way, yuav ua rua peb nyuaj nyuaj, ua le caag los nyuaj, moog qhov tod los nyuaj, thaam los nyuaj, sib ntsib los nyuaj. Even naj nub nuav tej xov xwm has txug tej kab mob nuav yeej prevent, yeej ua rua peb nyob ua ke tsi tau. Txawm le ntawd nuav los peb tug Vaajtswv yeej tsi tso peb tseg. He will pursue, he will do things that are out of the norm, that violate things that are okay for us, so that we may know that he cares for us physically. Mej saib nuav no tes tsi yog Yexus moog nrug nwg thaam tes nwg ca le right off the gate, nwg ca le thaam nrug nwg has tas, you know, you should worship God, you know, you should seek me spiritually, you know, faith is what is important. Tsi yog has txug saab ntsuj plig xwb, tab sis nwg has txug saab nqaj tawv kws yog has txug tas tus quas puj kws tuaj ntawm nuav, nwg nqhes dlej, nwg yuav nqaa dlej moog siv moog haus. Jesus cares, and he initiates the conversation on her own terms, which is on the topic of water, which is relevant for her. And I would suggest that Yexus yeej relevant rua peb kawg le. In our times of need, yaam kws peb cheem tsum, yaam kws peb xaav tau, yaam kws peb yuav tsum muaj no, Yexus yeej lug txug rua ntawm peb lub xub nplag, hab nwg yeej yog lug paab peb kom peb muaj kev noj kev haus. Mej puas ncu nyob rua Mathais tshooj 6, thaum Yexus qha nwg zaaj kws thaum nwg nyob tab meeg suav dlawg, es nwg has ib cov lug kws has txug has tas peb xob txhawj txhawj, peb xob nyuaj nyuaj sab txug peb lub neej. Yog Vaajtswv nwg tshua txug cov noog, tab sis mas puab yeej tsi muaj Vaajtswv tug yaam ntxwv le. Vaajtswv tub quav ntsej cov noog ntawd, Vaajtswv tub pub kom puab muaj noj muaj haus. Sub yog peb kws muaj Vaajtswv tug yaam ntxwv, Vaajtswv yog tug tsim peb tseem ceeb tshwj xeeb no, Vaajtswv yuav quav ntsej peb, Vaajtswv yuav pub rua peb kom peb nyob tau, es kom peb xob nyuaj sab, kom peb xob txhawj. And that all of our cares should be cast upon the Lord Jesus. Tub tsi yog Vaajtswv quav ntsej peb ntawm saab noob neej xwb, tab sis mas Vaajtswv hlub peb hab Vaajtswv xaav kom peb paub tas nwg yeej saib rua peb rua saab ntsuj plig ib yaam nkaus. Rua qhov peb saab nqaj tawv hab peb saab ntsuj plig, ob qho nuav nwg tsi yog sib cai es nyag nyob nyag, nyag muaj nyag, tab sis ob qho nuav, ob lub ntuj nuav, saab ntsuj plig saab nqaj tawv, ob lub ntuj ob saab nuav nwg sib txuas ua ke. Ib qho nwg ua rua ib qho. Tshwj xeeb tshaj plaws Yexus xav qha rau peb paub lug ntawm zaj no, ces yog qhov has tas Jesus cares for our spiritual being. Vaajtswv yeej hlub peb kawg le, nwg yeej pum has tas sab nqaj tawv peb yeej muaj kawg le, tab sis tshuav sab ntsuj plig. Es tsis yog nwg hlub peb sab nqaj tawv, tab sis nwg hlub peb sab ntsuj plig ib yam nkaus. Es mej saib rau nqai 10 no, Yexus teb rau tus quas puj has tas, If you knew the gift of God and who it is that asks you for a drink, you would have asked him and he would have given you living water. Yexus teb nwg has tas, yog koj paub yaam kws Vaajtswv yuav pub rua koj, hab paub tug kws thov dlej ntawm koj haus yog leej twg, ces koj yeej yuav thov nwg, hab nwg yuav muab cov dlej kws cawm txuj sa rua koj. Es Vaajtswv xaav kuas peb paub has tas peb yuav tsum pum has tas ntawm sab ntsuj plig peb muaj qhov nqhe, es qhov nqhe ntawd yog peb nqhe paub Vaajtswv ntag. Peb nqhe paub Vaajtswv. Vaajtswv xaav kuas peb pum le nuav, Vaajtswv xaav kuas peb tsim dheev le nuav, Vaajtswv xaav kuas peb lug pum qhov has tas ntawm sab ntsuj plig peb yeej muaj ib qhov kws peb nqhe, peb muaj ib qhov need, qhov need ntawd yog kuas peb pum has tas peb thirst for Jesus. Nyob rau nqai 13, Yexus txhaj le pav le nuav has tas qhov kws peb nqhe rua Yexus, kuas peb paub Yexus, kuas peb lug nyob ze Yexus, kuas peb moog cuag Yexus yog le caag, rua qhov cov dlej kws tus quas puj Xamalis nuav nwg tuaj nqa, hab cov dlej kws Yexus yuav pub rua nwg, nwg txawv le caag, es Yexus txhaj le pav le nuav rua nwg nyob rua nqai 13. In verse 13, Jesus answered, Everyone who drinks this water will be thirsty again. But whoever drinks the water I will give them will never thirst. Indeed, the water I give them will become in them a spring of water welling up to eternal life. Txhua tug kws haus cov dlej huv lub qhov tsij nuav tseem yuav rov nqhe dlua, tseem yuav rov nqhe dlua. Tab sis tug kws nwg haus cov dlej kws kuv pub ntawm nuav yuav tau txais txuj sa ntev dlhau mus ib txhis. Cov dlej kws has ntawm cov nqai nuav no tes yog piv txug txuj sa, txuj sa kws nyob thaum peb taag sim neej rua lub nplaj teb ntawm nuav, txuj sa kws yog nyob mus ib txhais ib txhis, txuj sa kws yog nyob tom qaaj kws koj hab kuv peb tsi nyob lub nplaj teb nuav lawm. Es ntau zag peb ntshaw tej yaam kws peb xaav has tas yog txuj sa rua peb. Peb xaav has tas zaub mov yog txuj sa rua peb. Peb xaav has tas dlej haus yog txuj sa rua peb. Tej zag peb xaav has tas tej roog ntsis tsho nuav yog txuj sa rua peb. Tej zag peb xaav has tas yaam kws peb tau nyob nrug tuab neeg suav dlawg, peb muaj phooj muaj ywg yog txuj sa rua peb. Tej zag peb xaav tas yog peb muaj nyaj txag, peb muaj kev txawb kev ntse, peb muaj tej qub txeeg qub teg yog txuj sa rua peb. Es yog peb tsi muaj tej nuav no tes cuag le peb tsi muaj txuj sa, peb tsi nyob ua neej tag tag le. Puas yog le ntawd? Puas yog le ntawd cov ntseeg? Es sub yog koj hab kuv peb tsi muaj ib nyuag khob dlej haus no, peb neem tsi muaj txuj sa rua sab ntsuj plig. Es yog koj hab kuv peb tsi muaj ib lub TV tshab no los peb tsi muaj txuj sa rua ntawm sab ntsuj plig. Es yog koj hab kuv peb tsi muaj tej tug kws taug nrug peb ua neej nrug peb no le txhais tau has tas peb tsi muaj txuj sa. Vaajtswv xaav kuas peb paub has tas yaam kws peb ntshaw es peb xaav has tas yog qhov tseem ceeb hab yuav yog txuj sa rua peb, Vaajtswv muaj ib yaam txawv zog. Qhov txawv zog ntawd yog qhov has tas yaam kws Vaajtswv pub rua peb yog nwg tug kheej, yog nwg tug tub Yexus, hab qhov ntawd nwg yuav coj peb moog tau txais txuj sa. Rua qhov tej yaam kws nyob rua nplaj teb nuav yeej ua rua peb tsi txaus sab le. Peb tau ib ntu, tes peb rov qaab nqhe, tes peb yuav tau ntshaw ntxiv. Peb tau ib nyuag plag ua rua peb zoo zoo sa le, tab sis tsi ntev tom qaab ntawd peb boring txug qhov ntawd. Peb xaav tau ib yam kws tshab zog los yog txawv zog ua rau peb kaj sab dlua, tes peb yuav tau ntshav. Yog thaum twg peb ntshav Yexus lawm, peb yuav ntshav tau tus Yexus kws hlub peb, tus Yexus kws quav ntsej peb txug sab nqaj tawv, txug sab ntsuj plig. Yexus yeej yog tus kws hlub peb tas tas li, ib yam li nws hlub tus quas puj Xamalis nuav, kws nws yuav tsum moog ntsib, kws nws yuav tsum moog nrug tham, nws yuav tsum moog pub nws tus kheej rua tus quas puj nuav, es sub nws txhaj le paub has tas yam kws tus quas puj nuav ntshav tsi yog txuj sa tas tas, yuav tsum yog Yexus. Yexus yeej xaav kom peb pum has tas Yexus yog Vaajtswv tag. Yexus xaav kom peb pum has tas muaj tuab tug Vaajtswv, muaj tuab tug Vaajtswv. Tub tsi yog Vaajtswv hlub peb xwb, es Vaajtswv ua puas yam puas tsaav lug rua ntawm koj hab rua ntawm kuv, es lug nqug peb lub sab kom peb lug paub nwg, lug qheb peb lub qhov muag sab kom peb lug pum hab paub nwg. Tab sis Vaajtswv xaav kom peb paub has tas nwg tuab leeg xwb txhaj yog tus Vaajtswv tseem, tus Vaajtswv tseeb. Es Vaajtswv xaav kom peb quav ntsej qhov nuav ntag, quav ntsej qhov has tas peb yuav tsum ntshav tus Vaajtswv tseeb, txhob yog moog ntshav ib tug vaajtswv los yog txhob moog ntshav tsuav yog nwg yog Vaajtswv tsawm tsawv rua peb. Tab sis kom peb quav ntsej, kom peb xaav txug qhov has tas peb yuav tsum ntshav tus Vaajtswv tseeb. There is only one way, according to this passage. Nyob rua nqai 20 hab nqai 21, verses 20 to 21. Tom qaab kws Yexus qha rua tus quas puj Xamalis nuav has tas cov dlej kws Yexus yuav pub rua nwg yog zoo le caag no tes tus quas puj txawm has txug kev pe hawm Vaajtswv. Tes Yexus teb le nuav pib rua nqai 20. Our ancestors worshipped on this mountain, but you Jews claim that the place where we must worship is in Jerusalem. Woman, Jesus replied, believe me, a time is coming when you will worship the Father neither on this mountain nor in Jerusalem. Peb cov kws yog tuab neeg Xamalis, cov yawm koob ib txwm pe hawm Vaajtswv saum lub roob nuav, tab sis mej cov kws yog tuab neeg Yudais, mej has tas suav dlawg yuav tsum moog pe hawm Vaajtswv nrag lub nroog Yeluxalees txhaj yog. Yexus has rua tus quas puj ntawd tas, koj ca le ntseeg kuv tej lug, tuaj yuav txug lub sij hawm kws tuab neeg yuav tsi pe hawm Leej Txiv saum lub roob nuav lossis nrag lub roob Yeluxalees lawm. You see, we can talk about different roads leading to God, and that's commonly understood as the different religions. There's a deceptive religion that isn't officially recognized in the world, but it is a religion nonetheless, and it is common, especially in the more developed countries. It's worshiping yourself. It is the path that many people have traveled. You see, tsi taag koj hab kuv peb yuav tsum muaj ib txuj kev ntseeg kws sib thooj. Nyob rua lub nplaj teb ntawm nuav yeej muaj ob peb hom xav xaj nas le peb paub yog, tub tsi yog kev ntseeg Vaajtswv xwb, tab sis yeej muaj ob peb hom xav xaj nas. Es Yexus qha rua tus quas puj nuav has tas, txawm yog koj xaav le caag, txawm yog kuv haiv neeg, peb thwm peb kev ntseeg le caag, yog muab has tseeb tag, qhov xaus muaj tuab tug Vaajtswv hab muaj tuab txuj hau kev xwb le. There is only one way. There is only one way. You can say you have one way of worshiping. I can say I have one way of worshiping. We can say we worship differently than that other group. But the truth is, we are all worshiping. We are all worshiping. There is only one way to worship. Es Vaajtswv xaav kom peb xaav txug qhov nuav, es xaav kom peb saib txug qhov tas yaam kws peb pe hawm Tug kws peb pe hawm ntawd, peb yuav tsum pe hawm rua qhov yog yog. Peb yuav tsum pe hawm rua qhov kws nwg nyob rua qhov tseeb. Peb xob pe hawm rua qhov kws nwg nyob rua qhov cuav. Peb pe hawm rua qhov kws nwg yog qhov kws nyob moog ib txhais ib txhis. Peb xob pe hawm nyob rua qhov kws nwg tsuas yog nyob ib vuag xwb. Es Vaajtswv qha rua tug quas puj nuav has tas, txawm yog mej haiv neeg Xamalis, mej muaj mej txuj kev ntseeg, mej pe hawm, mej muaj mej ib yaam, mej muaj mej ib txuj hau kev. Peb cov Yudais peb muaj peb ib qho le ntag. Tab sis mas yog muab has nuav, txuj kev pe hawm nuav nwg yog pe hawm Vaajtswv. Vaajtswv kom peb txhua tug pe hawm Vaajtswv ntag. Es txawm yog koj nyob koj ib lub ntuj twg, txawm yog koj nyob koj ib lub nplaj teb twg, txawm yog koj nyob nrug cov tuab neeg zoo le caag, txawm yog koj nyob lub zog zoo le caag, txawm yog koj muaj noob nyoog zoo le caag, txawm yog koj yog ib haiv neeg txawv le kuv nuav los peb suav dlawg yog lug nyob lug pe hawm. Es qhov pe hawm ntawd tsis yog koj ua koj pe hawm rua ib txuj kev txawv le kuv, es kuv ua txawv le koj. Tab sis peb txuj kev pe hawm ntawd yuav tsum yog moog qhov kws lawv le Vaajtswv tau qha tseg tas pe hawm Vaajtswv, pe hawm tuab txuj kev nuav. Rua qhov yeej muaj ib txha kws tuav lub npe Vaajtswv, muaj ib txha kws has tas tsuav peb ntseeg Vaajtswv tsawm tsawv. Es txawm yog kuv tsi ua txhua yaam le Vaajtswv txuj lug tau qha tseg nuav los tsuav kuv muaj txuj kev ntseeg tsawm tsawv, and that's good enough. I will settle for that. I will live according to that expectation, that anticipation. But God wants us to not just have faith. God wants us to have the faith that comes from Him, where it leads us closer to and closer to Him, not a faith where we can cut off and we can accept it as is and not allow for any more intervention from God Himself, not allow for God to do any more work in us. It is a faith where God consistently and continually works in our lives and draws us closer to Him. And this is the way that God wants us to worship. God wants us to worship in a way where we all are worshiping God. And so puas muaj tej yaam kws ua rua koj hab ua rua kuv es peb nyag tau nyag sib cai ib leeg, es peb tsi pe hawm Vaajtswv? Tej zag koj yog tug hluas, tej zag kuv yog tug ib nyuas muaj noob nyoog zog koj, tej zag kuv yog tug txiv neej, koj yog ib tug quas puj. Tej zag kuv naav ib cov ris tsho kws tej zag tsi tshua yog yaam kws koj nyam. Tej zag koj muaj ib cov roog ris tsho kws tej zag kuv xaav has tas ntshe yog koj muaj ib ce txawv ntshe zoo dlua. Puas muaj tej yaam le nuav kws ua rua koj hab ua rua kuv es peb cai ib tug, es peb tsi koom tau ua ke, es peb pe hawm Vaajtswv tsi tau ua ke? Es peb muab Vaajtswv qhov tseeb hloov, peb muab pauv lug ua yaam kws peb xaav has tas yog qhov tseeb lawm. Puas yog le ntawd? Cov ntseeg, yog peb saib Vaajtswv txuj lug hab peb saib cov lug kws Yexus has rua tug quas puj nuav, Yexus yeej has raug kawg. Kuv xaav has tas cov lug nuav yog ib cov kws yuav nqug tau peb cov ntseeg Vaajtswv suav dlawg lug nyob ua ke. Nyag tau nyag xaav has tas txuj kev pe hawm Vaajtswv yog le caag, pawg ntseeg yuav tsum coj le caag, pawg ntseeg yuav tsum hu nkauj le caag, pawg ntseeg yuav tsum sawv le caag, cov ntseeg yuav tsum has lug le caag. Yeej muaj tej ntawd hab mas. Tab sis yog muab saib ntau yaam kws peb has ntsis txug cov ntawd, ntau zag yog yaam kws peb xaav, yaam kws peb nyam, yaam kws yuav xis dlua. Tab sis yog muab saib no, thaaj raug kev pe hawm Vaajtswv, thaaj nqug peb lug nyob ua ib ke le. Koj nyob koj ib lub rooj sab tod, kuv nyob kuv ib lub rooj ntawm no. Koj moog ua cov klej num tod, kuv ua kuv cov klej num tom no. Tej zaum peb has tas peb yog cov ntseeg Vaajtswv es thaum peb coj lawm nuav peb xaav has tas tej yaam kws yog sab nrau, tej cov exteriors nuav yog cov kws yuav nqug peb lug nyob ua ke es peb lug pe hawm Vaajtswv ua ke. Tab sis qhov tseeb tag, cov ntawd tub tsi yog cov kws peb pe hawm Vaajtswv nrug. Cov ntawd tsi yog yaam kws Vaajtswv suav has tas yog qhov tseem ceeb tshaj plawg. Vaajtswv xaav has tas, you worship me. How? Here's the point. Nyob rau nqai 24 mus txug nqai 26, Vaajtswv has le nuav: God is spirit, and his worshippers must worship in the spirit and in truth. The woman said, I know that Messiah called Christ is coming. When he comes, he will explain everything to us. Then Jesus declared, I, the one speaking to you, am he. Vaajtswv yog ntsuj plig, cov kws pe hawm Vaajtswv yuav tsum pe hawm ntawm sab ntsuj plig hab qhov tseeb. Tug quas puj ntawd has rua Yexus has tas, kuv paub has tas tug Mexiyas yuav lug, hab thaum nwg lug lawm, nwg yuav qha txhua yaam rua peb. Yexus teb has tas, kuv yog nwg, kuv taab tom nrug koj thaam nuav ntag. You see, yeej tsi muaj ib yaam dlaab kua tsi nyob rua lub nplaj teb ntawm nuav kuv yuav pauv lug paab koj sab ntsuj plig. Nothing in this world can substitute for your soul. Nothing physical will ever save you from the power of sin and death. Yeej tsi muaj ib yaam dlaab kua tsi kws nyob ntawm lub nplaj teb ntawm nuav kws yuav cawm tau koj ntawm kev txaug kev txhum, ntawm lub fwj chim kws muab koj hab kuv khi ca, yaam kws peb raug cai tawm ntawm Vaajtswv, yaam kws peb tsi muaj peev xwm ua tej yaam kws muaj yeej nyob rua peb lub neej, kws peb lug paub Vaajtswv tau, kws peb lug nyob ze Vaajtswv tau. Yeej tsi muaj ib yaam dlaab kua tsi le hov. Es vim le nuav Yexus txhaj le has rua nwg has tas, sab ntsuj plig yog ntawm txuj kev pe hawm Vaajtswv ntag, tsi yog ntawm sab nqaj tawv. Yexus txawm hlub peb sab nqaj tawv, tab sis sab ntsuj plig yog qhov kws pib ntawm peb txuj kev pe hawm Vaajtswv ntag. Es Vaajtswv xaav kom peb pum has tas peb xob muab tej yaam kws peb nrhav huv lub nplaj teb ntawm nuav lug hloov Vaajtswv qhov chaw. Peb xob muab tej yaam kws peb xaav xaav tau, peb xob muab tej yaam kws peb ntshaw ntshaw kom peb muaj lug ua yaam kws yog txuj sa rua peb. Es txawm yog kuv xaav tau ib nyuag cov zaub mov qaab zog, es kuv tau noj ntau zog, los kuv txhob xaav has tas qhov lifestyle ntawd yog txuj sa rua kuv. Es kuv txhob xaav has tas yog thaum twg kuv nyuaj sab, es kuv hlaa dlhau tsi tau txuj kev nyuaj sab nuav, es kuv txawm moog tuav ib poom dlej cawv. Kuv txhob xaav has tas yog kuv qhuav qhuav sab le, tes kuv txawm yog yuav moog tso ib zaj nkauj es yuav lug nplig kuv sab. Kuv txhob xaav has tas yog kuv laj laj nyob es kuv tsi muaj dlaab kua tsi ua, no tes kuv yuav saib movie after movie, ob peb xuab moos dlhau rua ob peb xuab moos, es qhov ntawd yuav paab kuv. You see, nothing in this world will ever replace what Jesus has to offer. The things in this world that we seek can never measure up to what God himself offers through Jesus Christ. You see, the water that we seek here on earth is merely water that is temporary. Soon we will thirst again. The water that Jesus gives, freedom from sin, forgiveness from the power and the penalty of death. That is what Jesus offers. That is what Jesus came here seeking for, is for us to seek him, for us to seek this living water, for us to seek this salvation. It was just a few verses ago, earlier, in John chapter 3, nyob rau Yauhas tshooj 3, kws Vajtswv has tas, Vajtswv hlub tau neeg nplaj teb, Vajtswv txhaj le xa nws Leej Tub nqes lug rua huv nplaj teb ntawm nuav lug cawm tuab neeg txuj sa. Es yog tug kws nwg ntseeg nwg, nwg yuav tau txuj sa ntev khlawv moog ib txhis. It is that verse that Jesus is connecting to here with this Samaritan woman. Nwg yeej xaav kuas peb paub has tas, there is nothing in this world, even though we thirst, and as much as we thirst for it, it will never quench our thirst, and it will never satisfy, and it will never do us any good spiritually. Tsuas yog Yexus tuab leeg xwb txhaj le paab tau peb. Es kuv nug peb le nuav yom, kuv nug peb le nuav nub nua, hab kuv ca sab tas txij nub nuav moog txhua txhua nub peb yuav nug peb tug kheej le nuav, peb ntshav dlaab quas tsi? What are we searching for? Yaam kws peb ntshav yog dlaab quas tsi? Puas yog peb ntshav le Vaajtswv xaav kom peb ntshav? Puas yog peb ntshav yaam kws Vaajtswv tsi tau qha kom peb ntshav? Puas yog peb ntshav tej yaam kws nyob huv lub nplaj teb nuav, tej zag peb tau tab sis tsi paab peb rua ntawm sab ntsuj plig? Jesus lovingly seeks us so that we might seek him and find the true God. Yexus lug nrhav peb ib yaam le nwg lug nrhav tug quas puj Xamalis nuav, es sub peb txhaj le paub nwg hab peb txhaj le lug cuag Yexus. Peb koom sab peb thov Vaajtswv xaus. Vaajtswv, ua koj tsaug rua koj tug tub Yexus kws hlub peb, kws nqes lug ua dlej ua num lug cawm peb. Ua koj tsaug Vaajtswv kws txawm yog peb nyob le nuav, koj paab rua peb ncub quas ntsoov, tsi yog rua tam nuav, tsi yog tam thaum ub, tam yaav peg suab, tsi yog rua lub sij hawm naj nub nwg nuav kws Vaajtswv pheej muaj tej kab mob zoo le nuav, es Vaajtswv peb lug sib sau ke tsi tau. Tsi yog rua tej lub sij hawm kws Vaajtswv peb qhuav qhuav sab le, peb txaus txaus sab le, has tas peb yuav tsum lug ntshav tej yaam nyob rua lub nplaj teb ntawm nuav. Tab sis koj qha rua peb paub meej has tas Vaajtswv koj yog tug Tswv zoo, es koj hlub peb, es koj tsuas yog xaav kuas peb tau yaam zoo, qhov tseeb, hab qhov kws yuav nyob moog ib txhais ib txhis. Es koj txhaj le pub koj tug tub Yexus, es ca peb tuav rawv rua koj cov lug rua nub nua, ca peb tuav rawv rua koj tej lug qha, hab ca Vaajtswv koj lug kaav peb lub neej. Peb thov ntawm Yexus koj lub npe, Amees. Lwm zag ca peb sib ntsib dlua.